giving me this chance. Eh, ritang'ani kabisa mm, buna mwaigure nkorokwa Cyrus Omae, eh, ngochakera I'm giving a vote of thanks, ngochakera abanto ba America bakorete egekone ntare gocha konyara buna inche omonyene konyara koreta omobere o Robert. Naende ntagete kobatebia ng'a abanto ba America they are very very good people. Bankonyete ekero nare kominyoka up and down, nare kominyoka ekero naigwete nanyorete Robert osirire, atang'ete nonye na eminute, moire nonye nyagitari, erinde achie koba okomanywa ng'a nki gekomoita. Abanto ba America ekero report eyio yachete nkaminyoka nyagitari, nkarora Robert, nabo asirete, abanto ba America nkobakera mbuya mono for what you did. Mbuya mono, naende Nyasaye abaseseni gekogera you will never lack, mokoborwa ebi ebi ebimwaruete, mobe mokobinyora chingaki chionsi. Korwa abwo America tinkweba ekanisa yare gotosabera spiritual ekorokwa Amazing Grace, Nyasaye abaseseni chi members of Amazing Grace. Korwa abwo nabo barege chikoni bare gotokonya nyomba mwa Robert, Nyasaye abaseseni, tinkonyara gokwana amarieta onsi mono. Also ninche America igaa Kenya, Kenya buna nachete nkareta omobere o Robert, mbuya mono abanto nanyorete Nairobi, tinkonyara gokwana amarieta na abange barenge, bagankonya konya gekogera inche ase ande nanyorete Nairobi yachenchiri, tindikonyara korora ase nkogia sana. Igo na nkaa nkobakera mbuya mono sana ase mwakorire ayio mwakorire onsi pi Nyasae abaseseni. Korwa abwo America tinkweba ekanisa yare gotosabera spiritual ekorokwa Amazing Grace Nyasae abaseseni chi members of Amazing Grace. Korwa abwo nabo barege chikoni bare gotokonya nyomba mwa Robert Nyasae abaseseni tinkonyara gokwana amarieta onsi mono. Also ninche America igaa Kenya, Kenya buna nachete nkareta omobere o Robert, mbuya mono abanto nanyorete Nairobi, tinkonyara gokwana amarieta na abange barenge, bagankonya konya gekogera inche ase ande nanyorete Nairobi yachenchiri, tindikonyara korora ase nkogenda but walinisaidia sana. Igo na nkaa nkobakera mbuya mono sana ase mwakorire ayio mwakorire onsi pi Nyasae abaseseni, Nyasae abakonye, nonya ekero mokoirana, Nyasae abarende. Naende bono ntete in a very special way, ntete gokwanera efamiri yane, efamiri yaito, abana baminto, na abaibori bane, Alice, Mama na tata, mbuya mono ase ogokiini Robert, ase ogomokiini mpaka engaki eye anyorire ogosira. Mbuya mono ase ogotoa Robert, twasheire love, obwanchani bwa Robert engaki eye yonsi. Naende egento ekenene ntete kobatebia abaminto, I'm so much affected igo ya Robert to people. Naende ntete kobatebia egento kia ogokumia. Inche eyanga eye mbegete iga, eye neya Robert. Kera egento eki mbwate Robert because nere ong'irete mumbu, nere onchasirete green card, nkanyora nanyorire green card akangeni kera egento mono. Iga abaminto motosabere ase enka eye. Naende abanto mbare bakonya komboria buna inche nare so close to Robert, what really happened? Inche ekero Robert asirete, nkaminyoka mpaka ase abegetwe nyagitari, nkanyora asirete, bakamoira aria ase bago oboringori, ng'a inki kiamoria, autopsy tokonyora. Ntagete kobata for the benefit. of doubt. Oria okonya kobuga ng'a inki gose kiariete Robert, I was given a report egoteba iga, ntete montegerere Mokorwa monya koteba amang'ana ataiyo. Listen to me very carefully. Kulingana na eripoti ya abanyagitari, eh, Robert anyorete ecrisis. Ase abanyagitari bakora ng'a hyper, hypertensive crisis. Yaani emeki yaito. And it can happen to anybody. Emeki eye ntobwate some veins. Amanyinga aye as uh, anyorekanete tari kogenda gochi buna atakeire kogenda ase omobere gochi omotwe obongo. So Robert did not have even a second to tell anybody. He just passed away. So korwa abwo na tokorwa iga abaminto abake na abanene, let us know on the day okunete Robert, because I was with him. I was told the report. I was the first person. Robert asira because of medical condition. Igo torwa tomanyete bo, and it can happen to anybody, as it happened to my brother. What back to my family again. My sister Regina, look at me. When we look at you as a family, we see Robert. Let ntetokogwashwa nande onde bwensi oraire kiara Regina na abana baye, we not allow. Me personally, I'm taking the responsibility as the elder son of Omae. Nobody will touch Regina. Regina is my brother. I see Robert. When I see his son, Eugene, onde teiyo orabaire kiara. So omochiwo mae. Take it from me. Do what I can to protect you. And you are one of us. Familia tunawaombea Mungu awafariji wakati huu mgumu. Mungu awape nguvu kabisa. Kwa sasa naomba tu